ӏиманыр зиӏисым теухуауэ нэгъуэщӏ гуп щыӏэхэм, нэгъуэщӏ сектэ щыӏэхэм жаӏар тщӏэн хуей. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэм сыт жаӏэр ӏиманым теухуауэ? Итӏэ жытӏахэрэ гумкӏи уи фӏэщ мэхъу, бзэгумкӏи, бзэгумкӏи жыбоӏэ, ӏэпкълъэпкъкӏи уолэжь, щыри зэхэту жаӏэ. Ара нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым жаӏэр. Ар япэрейра. Суннитхэм ахьлу суннэ уал джэмаӏэм нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым ар я еплъыкӏэ. Щыри зэгъусэн хуей, щыми ӏиманкӏэ йоджэ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Етӏуанэрей гупыр. Етӏуанэрей гупыр хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэрэ нэхъыбэ къиубыдыр. Имам Абу Хьэнифэ абы и мэзхьэбым итхэм я нэхъыбэм я еплъыкӏэ. Лӏо жаӏэ, ӏиманыр ар гукӏэ уи фӏэщ хъун, жаӏэ, гукӏэ уи фӏэщ хъуныр, уи бзэгукӏэ жыпӏэныр, а уи фӏэщ зэрыхъуар, мис а шэхьадэтыр къэпхьыныр. Лэжьыгъэр ӏиманым щыщ ӏыхьэкъым, жаӏэ, ӏиман псалъэм хиубыдэкъым лэжьыгъэр. Ауэ лэжьыгъэ илэжьын хуей ӏэмал имыӏэу ӏэпкълъэпкъкӏи а диным къыщыкӏуахэр илэжьын хуей жаӏэ. Ауэ ӏиман псалъэм хыхьэкъым, жаӏэ. Къывгурыӏуа? Япэрейтӏыр хэт абы жаӏам? Гукӏэ уи фӏэщ хъун, ар ӏэмал имыӏэу щытщ. Бзэгукӏэ къэпсэлъын, ари ӏэмал имыӏэу щытщ. Ауэ мыдрей ӏэпкълъэпкъым илэжьхэр, ар ӏиман псалъэм хиубыдэкъым, жаӏэ. Къикӏым ӏиман псалъэм ауэдэ. Ауэ абы къикӏым жыдоӏэ дэ ӏиманым хиубыдэкъым жытӏэмэ, абы къикӏым цӏыхур абыхэм хуэсакъын хуэмейуэ. Хуэсакъын хуейщ, ауэ ӏиман псалъэм хиубыдэкъым жаӏэ. Къывгурыӏуа? Абыхэм абы щхьэкӏэ мис ауэдэу лэжьыгъэр къызэрагъэкӏуэтам щхьэпкӏэ. ӏэпкълъэпкъым илэжь ӏуэхугъуэхэр мыкӏэ къызэрыхахам папщӏэ языныкъуэхэр абыхэм мурджиӏэкӏэ йоджэ. Хьэнэфихэм. А? Мурджиӏэ. Мурджиӏэ жиӏэм къикӏыр пщӏэрэ? Мурджиӏэ жиӏэм зыгуэр къыпыӏугъэкӏуэтын жиӏэура, зыгуэр къыкӏэрыгъэхун. Яни лэжьыгъэр къыкӏэрагъэхуат модрей ӏуэхуитӏми, а ӏиманым и рукнхэм лэжьыгъэр къыкӏэрагъэхуати, мурджиӏэ фӏаща. Ауэ абы а мурджиӏэм щыщу яхэлъыр мащӏэ дыдэ. Ар зэпкърытхыну Тхьэм жиӏэу щытмэ. Къывгурыӏуа псалъэм къикӏыр? А псалъэ зэхэфхыу щытмэ, щытэ щыӏэ мурджиӏэ псалъэ. Ауэ абы кърагъэкӏыр мис мыуэдэ жысӏара. طيب ещанэр. Ещанэр каррамия жери щыӏэ зыгуэр. Аль-каррамия. Мыхьэр сыт къызэдбжэкӏыр? А? А? Тхылъым итын щхьа, итхэн щхьа жыпӏэ. Мыхьэр къызэдбжэкӏыр ахьлу суннэ уал джэмаӏэм еплъыкӏэ тэмэму къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ. Мор тэмэму къыбгурыӏуэну мыдрей умыщӏауэ. Хэт ар жызыӏар? Зыгуэр пщӏэну хуейуэ щытмэ, а ӏуэхум и пхэнжым еплъ. Зэпхэнжитӏыр къэпщӏа иужькӏэ итӏанэ къапщӏурэ хужьыр къэпщӏэн щхьэкӏэ фӏыцӏэри пщӏэн хуейӏэ. طيب. Лӏо жаӏэ каррамие. Иманыр ар бзэгукӏэ жыпӏэ къудейра жаӏэ. Цӏыхум сымуӏминщ жиӏамэ, ар муӏмин жаӏэ. И гумкӏэ и фӏэщ мыхъуу щытми. Тэмэм ар? А? Ар тэмэм, ауэ хьэ жаӏэн хуей хъуа ар абы, ауэдэ? А? Дэ абыхэм цӏэ къудейра зытращӏыхьыр. Цӏэ фӏэщын фӏэмыщын теухуауэ. Сымуӏмин щыжиӏэкӏэ, муӏмин. Ара зытращӏыхьыр. Ауэ цӏыхум а псалъэр фӏэпщын папщӏэкӏэ хэлъын хуей ӏуэху зыбжанэ, абыкӏэ ирикъукъым. Ауэдэу абы зэрыжаӏэмкӏэ мунафикъри муӏминура ара? Мунафикъым и бзэгумкӏэ жеӏэ, ауэ и гумкӏэ и фӏэщ хъукъым. طيب. Еплӏанэ, амырэ? Еплӏанэ. Еплӏанэ аль-джабрие. Аль-джабрие. Зэкӏа псалъэ а цӏэр япэм. Дэнэ? Лӏо джабрием жаӏауэ щыта. Мыслим псори определенно цӏыхум зыри воля имыӏэу. Цӏыхур зыри хуимыту, а? Ар джабриера. Лӏо жаӏэр джабрием. Иманыр ар гум илъ фӏэщ, гум илъ фӏэщхъуныгъэращ жаӏэ. А зыра. Гукӏэ уи фӏэщ хъуа? Ара. Уэ умуӏминра, уэ уи фӏэщ мэхъу. Всё. Нэгъуэщӏ зыри хуейкъым, жаӏэ. Абыхэм яхэтщ уеблэмэ нэхъри езыгъэлейуэ ӏиманыр ар Алыхьыр пцӏыхун къудейра, яни Алыхьыр зэрыщыӏэр пщӏэн къудейра. Щыӏэрэ щымыӏэрэ зэрыщыӏэр пщӏэмэ, уэ умуӏминщ, жаӏэ, ӏиман бгъэдэлъ, жаӏэ. Тэмэм ар? Ар тэмэму щытам ӏиман зиӏэр зыми къыпхуэщӏэнукъым. Къыпхуэщӏэн къыпхуэмыщӏэным и мызакъуэу и купщӏэм ухэӏэбэу щытмэ. Жьэкӏи жыӏэн хуей ар ӏиман Хьэуэ, дэ къэтщӏэнра абы и закъуэм. Алыхьым и дей щымуӏмин, щымуӏмин, абыри зэхэдгъэкӏын хуей. Дэ тщӏэн хуей Алыхьым и дей муӏмин дыщыхъури дыщымыхъури. А мы дунейм къапщтэу щытмэ, тетым я нэхъыбэм я фӏэщ хъуа я гум илъщ Тхьэ зэрыщыӏэр. Ауэ абыкӏэ муӏмин хъухьэкъым. Алыхьым и щыӏэныгъэ къудейр пщӏэныр ар ирикъукъым. Уеблэмэ ӏейм и къежьапӏэр ӏейр къэгъэхъунымкӏэ щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэ хъу шейтӏан иблисыр ищӏэӏэ Алыхьыр? Ицӏыхуӏэ Алыхьыр? Ецӏыху, уеблэмэ дэрэ нэхъыфӏу ицӏыхункӏэ хъун. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар Алыхьым епсалъэу ар. Рэбби, си Тхьэ, жиӏэу, си Тхьэ, жиӏэу епсалъэу къокӏуэ Къурӏэным аят ӏэджи. Мыбы сыт къикӏыр? Абы къикӏыр ецӏыху Алыхь Тэхьэлэр. Ауэ ицӏыху щхьэкӏэ джаурым и нэхъ джаурыжщ ар. Арӏэ? Фирауни теухуауэ Мусэ сытыт жиӏэтэр? Уэ бощӏэ жиӏэт мыхьэр къезыгъэхар, мыхьэр зыщӏар Алыхьырауэ зэрыщытыр. Уэ бощӏэ, къыбгуроӏуэ. Ауэ итӏанэкӏи а къагурыӏуэр я фӏэщ хъутэкъым. Итӏанэ абы едэӏуэн хуейтэкъым, едэӏуэну. طيب, ар хэт-тӏэ? Аль-Джабрия. Иужь дыдэу Аль-Му'тазила. Аль-Му'тазила. Ауэдэ гупи щыӏэ, абы лӏо жаӏэ. Иманыр ар гукӏэ уи фӏэщ хъун, бзэгукӏэ уи фӏэщ хъуар жыпӏэжын а шэхьадэтыр ӏэпкълъэпкъкӏи диным жиӏэхэр бгъэзэщӏэн жаӏэ. Ара? Сыт дауэ жыхуэпӏэр? Суннитхэм ещхьщ. Суннитхэм къытехуэ хъунукъым жыпӏэра муӏтэзилитӏ? Абы айтӏур зэзэмыщхьэ иту зэпкърытхын. Суннитым удэкъэпсу. Ауэ зэрызэмыщхьэр сыт? Зэрызэмыщхьэр мис а нобэ къэхъу ӏуэхухэм теухуауэ зэ. Мис а цӏэ фӏэщын фӏэмыщын теухуауэ цӏыхур джауру дапщэщ къыщылъытэн хуейр, дапщэщ лъытэ щымыхъунур. Мис абы теухуауэ зэрыщхьэщыкӏыр. Ахьлу суннэ уал джэмаам цӏыхум гуэныхьышхуэ къихьамэ, абы щхьэкӏэ иманыншэ хъуӏым жаӏэ. Джаур хъуӏым жаӏэ. Жыхьэнэмэми зэикӏи къыхэмыкӏыу хэтынукъым жаӏэ абы щхьэкӏэ. Яни гуэныхьышхуэ къудейм папщӏэ. Мис ар Ахьлу суннэ уал джэмаам я еплъыкӏэ. Гуэныхьышхуэ къызэрихьам папщӏэ иманыр къытетхым жаӏэ. А цӏэр къытетхым. Атӏэ муӏмин жыдоӏэ, ауэ иманыр сыт хуэдэ? Ныкъуэ. Яни ныкъусаныгъэ хэлъ иманым нэгъэса. А муӏтэзилэхэм сыт жаӏэ? А? Къыхэмыкӏыу игъащӏи хэтыну жаӏэ жыхьэнэмэм, ара? Гуэныхьышхуэ къэзыхьа. Ахърэтым. Дунягъэкӏэ дауэдэу абы зэрыхущытынур жаӏэ. Э? Икӏи джаурӏым, икӏи муӏминӏым жаӏэ гуэныхьышхуэ къэзыхьа муӏтэзилэхэм. Атӏэ и кум дэтщ жаӏэ. Фасикъкӏэ йоджэ, ауэ фасикъыу Ахьлу суннэм уал джэмаам кърагъэкӏыракъым, абыхэм кърагъэкӏ, атӏэ нэгъуэщӏ кърагъэкӏ, мис ар и кум дэтщ. Икӏи мымуслъымэну, икӏи мыджауру. طيب. Абыхэм ещхьщ мис а хъэуариджхэм я еплъыкӏэр икӏи. Зэхэфха абы я цӏэр, ара хъэуаридж? Сыт абыхэм я еплъыкӏэ? Цӏыхум гуэныхьышхуэ илэжьамэ, всё, джаур хъуа жаӏэ, диным икӏа. Ар джаурщ жаӏэ. Дунягъэкӏи джаур. Джаур хуэдэу хущытынущ жаӏэ, ахърэтми жыхьэнэмэ мафӏэм къыхэмыкӏыу хэтынущ жаӏэ, сыт хуэдизкӏэ и гум сыт имылъами, и бзэгумкӏэ сыт жимыӏами икӏи. Тобэ къихьыжми игъэзэжми. Тобэ къихьыж, къигъэзэж, абы теухуауэ сэ сызэхэхауэ, абы я псалъэ зэхэсхакъым, ауэ ар къапсэлъ, ауэ ар къапсэлъ хъухэну, тобэ къэпхьыж къэмыхьыжми икӏи. طيب, къывгурыӏуа ар? Дапщэ зэрыхъур гупэ? Тху. Муӏтэзилэхэм я гъусэу хъауариджхэри жыпӏэ хъуну. Къывгурыӏуа? Япэрейр ахьлу суннэ уал джама'а, итӏанэ хэт щыта? Хьэнафийхэр, ара? Акӏэ? Каррамия, акӏэ? Джабрия, аль-Муӏтэзилэ. Тэмэм. Нэгъуэщӏи щыӏэщ, ауэ мыхьэра нэхъ нэхъ зи цӏэ къраӏуэ щӏэныгъэлӏхэр нэхъыбэу. طيب.